Jadi Aceh hana lé. Aceh ka hana lé, hana lé lam Indonesia. Aceh ka idong keudroe. Tapi Aceh ka idong keudroe nyan meuteulông peugah, nyan ibarat bangke leumo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe bak keuseumpatan nyoe lôn nak peugah, utang peumeurintah RI 7.000 triliun dan analisa Teungku Kasim ka ubat. Jadi nyang perlu lôn sampaikan bak uroe nyoe, uroe nyoe meunyoe takalon utang peumeurintah Indonesia nyoe hampir-hampir di ambang batas. Ka cukôp le. Maka soe mantong nyang beurani jeuet keu presiden bak thon 2024, nyoe adalah luar biasa. Nyoe beuban nyang paleng rayeuk nyang dipegang. Nyoe beuban nyang paleng raya nyang geumat di presiden bak 2024. Pakriban tapeumakmu rakyat deungon péng utang nyang harôh tabayeue 7.000 triliun, walaupun hana tabayeue sekaligus. Nyoe nyang takhawatirkan, takot geutanyoe lagée Sri Lanka. Sri Lanka ka teubeubani, utang ka meulampaui batas. Imutang bak Cina, takot ban saboh Sri Lanka eunteuk icok keu Cina. Bak saboh saat apabila peumeurintah Indonesia jugok lalée teuntang utang, han ék tabayeue utang, maka Indonesia pih icok keu Cina, walaupun hana icok mandum, icok ladôm eunteuk. Maka ilôn tertarik deungon analisa Doktor Ujang Jamaluddin, seorang pengamat politik dari Al-Azhar. Beliau mengatakan bahwa pakon teuma utang nyoe le that di Indonesia. Karena péng nyang na di Indonesia uroe nyoe nyan ipeutamong dalam pruet para koruptor. Koruptor bersenang-senang dengan hasil korupsi, bersenang-senang dengan uang masyarakat. Mereka membangun vila-vila indah, mereka menggunakan kendaraan-kendaraan indah, mereka menggunakan pesawat pribadi. Mereka terbang ke mana-mana, tapi duit yang digunakan adalah péng masyarakat. Yang cukup menyedihkan, kalon sampai minyeuk goreng icue, diekspor luar nanggroe. Di masyarakat uroe nyoe adalah bloe minyeuk makan meuhai. Oh nyan pemerintah yoi. Sehingga jih han jeuet drob. Cara itanggulangi ibi BLT, BLT minyak goreng. Walaupun gohlom teurimong mungkin di ureuëng seupeunôh jih bak uroe nyoe. Tapi nyoe fakta nyang tasampaikan bak keuseumpatan nyoe. Paji geupeugah lé Pak Ujang Jamaluddin, pakriban cara teuma? Nyan ubena koruptor di Indonesia drob. Kemudian ubena kekayaan hasil korupsi disita, dikembalikan kepada negara untuk bayeue utang. Sebab péng gadôh karena dikorupsi, kon gadôh karena peue laén. Jadi bék peuék pajak. Jadi meunyoe tapeuék pajak, peuék harga minyak goreng, peuék harga minyeuk, segala jenis makanan yum iék, yang terbebani adalah masyarakat. Nyoe dikhawatirkan akan terjadi gesekan antara masyarakat dengan pemerintah. Jadi kalau rakyat bergerak, ini susah untuk dibendung. Jadi nyoe keuh nyang peureulée ipike lé pemerintah uroe nyoe untuk tidak terjadi gesekan antara pemerintah dengan rakyat. Jadi geupeugah lé Jusuf Kalla, meunyoe utang 7.000 triliun nyan tieb thon lé pemerintah Indonesia harôh ibayeue bungöng 400 triliun. Jadi nyoe cukup berat, beban nyang cukup berat. Jadi soe mantong nyang jeuet keu presiden, nyoe presiden nyang luar biasa bak thon 2024. Presiden nyang cukup dahsyat, presiden nyang cukup hebat. Meunyoe hana geupike nyoe teuntang bungöng mantong nyang 400 triliun. Jadi nyang lôn tertarik adalah pengamat laén yang juga geusampaikan adalah siapapun, sehebat apapun presiden 2024, utang nyoe han lunas. Walaupun Sri Mulyani, hai nyak bék ipeusalah gobnyan. Gobnyan geupeugah meunoe, walaupun utang 7.000 triliun, posisi Indonesia dalam keadaan aman-aman saja. Nyoe bak geutanyoe ureuëng Aceh, ban peugah aman kan teuingat u Gayo. Tapi nyang leubeh tertarik lôn, na sidroe pengamat di Aceh atau yang lebih terkenal dengan Teungku Kasim Meukat Ubat. Jadi Teungku Kasim Meukat Ubat geupeugah saboh analisa yang jauh ke depan, nyang uroe nyoe kadang-kadang geutanyoe han ék taseumike, gobnyan ka ék geuseumike. Keupeugah teungku ka meukat ubat, uroe nyoe ibu kota ipindah u Kalimantan. Nyang peugöt ibu kota Kalimantan nyan teuk Cina. Nyan ubena bahan baku hinan jipeutamong lé Cina. Lheueh jipeugöt Cina, habéh péng meutriliun. Yue bayeue bak peumeurintah Indonesia, utang ka 7.000 triliun, jih han ék bayeue, Kalimantan icok keu Cina. Nyan dikheun Teungku Kasim. Óh nyan Papua icok keu Amerika. Peue tinggai teuma? Indonesia tinggai, tinggai inan sagai teuk. Indonesia hana lé, Jawa woe u Jawa, Sumatra woe u Sumatra, Aceh woe u Aceh. Jadi Aceh hana lé, Aceh ka hana lé, hana lé lam Indonesia. Aceh ka idong keudroe. Tapi Aceh ka idong keudroe nyan meusti lôn peugah, nyan ibarat bangke leumo. Tinggai tuleueng hana hasoe. Meunyoe ekonomi Indonesia anco, ekonomi Aceh pih anco cit. Sabab ubena barang nyang na di Aceh uroe nyoe, sampai bak manok, kirém u Medan. U kirém u Medan. Padé giléng kirém u Medan. Minyeuk sawét giléng u Medan. Ubena hasé nyang na di Aceh kirém u Medan. Troh Medan diproduksi. Hasil produksi cok keu awaknyan. Óh lheueh nyan bahan itanyoe takonsumsi bahan ka jadi. Keureupuk, bloe keureupuk, keureupuk ka jadi. Bloe boh manok, boh manok ka jadi. Eumpeuen manok kirém u Medan. Jadi nyoe peusoalan nyang na uroe nyoe. Jadi pakiban cara teuma supaya pemerintah ke depan, meunyoe peureulée geupeuseulamat Aceh, nyan ubena koruptor drop, óh lheueh nyan ubena harta cok sita jok keu masyarakat untuk tôb utang. Jadi nyoe keuh sekedar nyang lôn sampaikan tentang analisa utang 7.000 triliun, sesuatu yang sangat menyedihkan. Nyang teumakot geutanyoe, negara-negara icok keu gob, meunyoe tamutang bak Cina, icok keu Cina. Meunyoe tamutang bak Uni Eropa, icok keu Uni Eropa. Jadi mudah-mudahan nyoe saboh pelajaran, saboh peringatan nyang perlu tacermati untuk masa-masa jinoe dan masa-masa yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.